Your Space is a Fly-based charity that provides social clubs and activities for children and young adults with autism and related conditions. These are things such as Teens Club, Saturday Social Club and Holiday Club. Hopefully, this familiarisation video will provide more clarification on what Your Space is and how it works. Mae'r map yn dangos y llwybr haws i ganolfan adnoddau llai ble mae diledu wedi ei leoli. Mae gan y maes parcio ddigon o lefydd parcio, gan gynnwys llawer o feysydd anabl ac i wefru ceir. I fynd i diledu, ewch i ochr yr adeilad fel y dangosir a chanwch y gloch. Bydd aelod o staff yn dod i'ch gadael i mewn trwy giat. Mae'r giat yn llydan iawn, felly bydd unrhyw gadair olwyn neu wythio un ffitio drwy yn hawdd. Fel gallwch weld, mae mynediad i diledu yng nghefn yr adeilad. Mae goledd bach i fyny i'r drws. Mae'r drysiau dwbl yn agor yn llydan i adael cadeiriau olwyn a gwthio i mewn. Mae'r brif ystafell gweithgareddau yn le mawr a ddefnyddir ar gyfer clwbiau cymdeithasol a chlwbiau gwyliau. Mae yna ardal eistedd a chadeiriau, isel cyfforddus heb freichiau, soffa, stolion a byrddau coffi. Mae yna bwyntiau glanweithdra o gwmpas yr ystafell. Mae yna ffwrdd pŵl, pêl-droed a ping-pong. Mae yna lawer o deganau, posau, llyfrau a gemau. Mae hefyd yna bwll peli yng nghornel yr ystafell. Mae gan yr ystafell synhwyraidd oleuadau rhyngweithio a synau allwch archwilio. Fel gallwch weld, mae yna oleuadau opteg ffibr a thiwb swigod sy'n newid lliw. Mae hefyd mainc wedi ei padio a bagiau ffa. Gallwch gysylltu cerddoriaeth eich hun drwy Bluetooth a gallwch chwarae DVDs neu gemau rhyngweithiol ar y sgrin. Mae'r ystafell gelf yn llawn popeth celf a chrefftau ac yn ble cynhalwyd i sesiynau celf ffinegiannol. Yes, of course you can. Do you want to sit down and do it though? Yes. There you go then.
probably do. Mae'r toiledau trwy drws sy'n arwain i weddill adeilad ganolfan adnoddau Llay. Mae yna 2 doiled unrhywiol a chanllawiau bachu i'r sinc a'r toiled. Yng nghornel pellach yr ystafell gweithgareddau, mae cegin ble dim ond aelodau o staff gellid ei rhagor gyda chlo a bysellbad. Gall plant a phobl ifanc goginio neu bobi yn y gegin dan oruchwyliaeth y staff. Dim ond y staff all fynd i'r Swyddfa, ond dyma olwg fach o rai o'r tîm di-le-di i'n gweithio'n galed. Mae'r ardal chwarae agored yn wych i blant a phobl ifanc i gael ychydig o aer ffres, chwarae neu fforio'r planhigion a dyfir yma. Ceir gemau pêl eu chwarae yn y mwger, ardal agored arall wedi'i adeiladu bwrpasol i gemau pêl. Y mwger hefyd ydy'r man ymgylull tân. Ceir a Larwm Tân ei brofi bob dydd Llun am 8 o gloch ac mae'n swnio fel hyn. Defnyddir y Mynedfa ar y blaen i gael i mewn i Uned 1 ar gyfer grwpiau cymorth i rieni neu sesiynau cwnsela. Ewch drwy drysau dwbl a thrwch i'r dde trwy drws. Yna trowch i'r chwith a dilyn y coridor i lawr a trwy drws tân rydych yn cyrraedd Uned 1 ar eich ochr chwith. Yn Uned 1, mae yna ddesg, cadair a brechiau, soffa, bwrdd a chadeiriau heb freichiau.